P'amosar nel escritoriu l'iconu de la carpeta del usuariu, tenemos de facelo dende l'editor de la configuración de GNOME. P'abrir esta aplicación, calcaremos en Aplicaciones, Accesorios, Terminal, y nella escribimos gconf-editor y calcamos Enter, la tecla Intro. Cuando abra l'aplicación, desplegamos la carpeta apps y dientru d'ella diremos a la gueta d'otra carpeta nomada Nautilus. Cuando demos con ella, desplegámosla otra vuelta y veremos que dientru d'ella tenemos otra carpeta nomada Desktop. Esta ye la que mos interesa y onde tán les opciones de los iconos que podemos amosar nel escritoriu. Güei, la que mos interesa a nosotros ye Home Icon Visible, que ye la carpeta de los datos del usuariu. Marcándola, ya la tendremos disponible nel escritoriu.